OGC Family lafkhoer jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bif le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zarzir-a daef mae laer boftaq-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Arlawq, aqmeq. Yawzaq 17-anr jawr par boftaq-euq nga laer aqduimaf hawngae jawr-aq, aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar mirtsaq khoertav bi oe maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr bi kakhof le-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae Aqda Miqyaer-aq mirtsaq khoertav bi oe ngae, yarkhaq bidar le-eu laer bi oe maqngeur-a. Bi kakhof le-eu laer bi oe mae. Arlawq, aqmeq. Mirtsaq khoertav hawr-eu mq yawkaq-anr tsawrhaqzaq-anr kakhof nya-eu tiq ghaq maqjawr-eu mirnae, Zaqmar Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer ghae-eu mirtsaq khoertav bi oe-awr aqdui-anr bi kakhof le-euq mae. Arlawq, aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawzaq 18-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq Zaqmar-anr maqjan-eu mirnae, nymq-mr khawf yarkhaq dartaq-euq gar daluf mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Arlawq, yawzaq 18-anr boftaq-aq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, siqbur lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-euq mae. Arlawq, aqmeq. Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqjan-eu, Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq-aq, nymq-mr khawf siqbur lanma-anr bi ur ir-eu gharduq, siqbur lanma-anr bi ir-eu gharduq, Miqyaer yarkhaq dartaq-euq gar daluf mae laer aertaq-euq mae. Toma-iq aqduimaf, Miqyaer nae Zaqmar-anr maqjan nar siqbur lanma-anr bi ir ma laer aercaev taq-euq dawq khoerdawq puir nyani, dawq khoerdawq parlar nyani, aryamq jav ngae, Zaqmar Yeqsur Kali-anr hageuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr nga taq ngawr nar, Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf laer aer-eu, Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq siqbur lanma-anr maqya ir-a laer aermawf mae. Arlawq, aqmeq. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir-eu uqtaf, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq-anr za mae laer aer-eu mae. Mqmaq byav zarzir daef-eu jeq bifnya-eu mq hawr mir yawkaq-anr tiq ghaq maqjawr-a. Aqda Miqyaer Zaqmar Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr biflaf-euq mae. Arlawq, Yorhaq, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 11 nae 12 lafkhoer, Miqyaer sarkir kaq-eu-aq aqdui-anr mqmaq byav zarzir daef-eu jeq bif mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, mqmaq byav zarzir daef khoer Zaqmar-euq lafkhoer anr mae laer, Zaqmar-anr khar hageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq-anr za mae laer, Zaqmar-anr maqhageuf-eu tsawrhaq mqmaq byav zarzir daef-eu jeq maqza laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-euq maeqboeq nae dovle-euq, aqyawf-euq nuinoeq, aqyawf-euq nuidur, heulof-aer jav-eu baqdanae Zaqmar tiq ghaq taef khawf bi oe mae. Arlawq, aqmeq. Zaqmar Yeqsur Kali-anr aryamq jav ngae tiq ghaq lof-aer hageuf kar-eu laer gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr tiq ghaq lof-aer kurcawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.